Che forse la cosetta del... Due, quattro, sei, sette. Adès a rende ben, ma